Cristo è risorto. Cristo è Il nostro risorto. Gesù. Notre Jésus. Il nome di Gesù, il potente nome, incomparabile, il potente nome, il suo nome. Il nome di Gesù è potente. Le nom de Jésus est puissant. Gesù è risorto. Jésus est ressuscité. Il regno appartiene a Gesù. Le règne appartient à La Jésus. gloria appartiene a Gesù. La gloire appartient à Jésus. Santo è il suo nome. Saint est son nom. Il potente nome, il nome di Gesù. Il potente nome, incomparabile, il potente nome, il suo nome, il potente nome, il suo nome. Applaudisciamo il Signore, applaudisciamo il suo nome. Alleluia. Gloria a Dio, gloria a Dio, gloria al Signore. Gloire au Seigneur. Carissimi del Signore, Bien-aimés dans le Seigneur, che la grazia di Dio sia con voi. que la grâce de Dieu soit avec vous. Benediciamo il Signore Nous bénissons le per Seigneur il suo amore pour son amour e per la sua bontà. et pour sa bonté. Oggi stiamo condividendo in Proverbi, Ce soir, nous partageons dans Proverbe, capitolo 23, chapitre 23, versetti 17 e 18. versets 17 à 18. Proverbi, capitolo 23, Proverbe, chapitre 23, versetti 17 e 18. versets 17 à 18. Così dice la parola del Signore. Ainsi dit la parole du Seigneur. Il tuo cuore non porti invidia ai peccatori, Que ton cœur n'envie point les pécheurs, ma perseveri sempre nel timore del Signore, mais qu'il ait toujours la crainte de l'Éternel. poiché c'è un avvenire e la tua speranza non sarà delusa. Car il est un avenir et ton espérance ne sera pas anéantie. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Questa parola è ricca. Cette parole est riche. Dio sta parlando del cuore. Dieu parle du cœur. Stasera Ce soir, lo Spirito Santo dice a te, le Saint-Esprit te dit, con l'Eterno avec l'Éternel, tu avrai la ricchezza, toi tu auras la richesse, la gloria la gloire e la vita. et la vie. Questo è il tema del messaggio che stiamo condividendo stasera. Ceci est le thème du message que nous partageons ce soir. Con l'Eterno Avec l'Éternel, tu avrai tu auras la ricchezza, la richesse, la gloria la gloire e la vita. et la vie. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. E in questo passo, in Proverbi 23, Dans ce passage, ce proverbe 23, lo Spirito di Dio l'Esprit de Dieu sta parlando a te e a me, parle à moi et à toi dicendo che il tuo cuore non porti invidia ai peccatori, en disant que ton cœur n'envie pas les pécheurs, ma perseveri sempre nel timore del mais Signore, persévère toujours dans la crainte du Seigneur, poiché c'è un avvenire puisqu'il y a un avenir e la tua speranza e non ton, sarà mai et ton delusa. espérance ne sera point déçue. Gloria a Dio. Alléluia. Oh, cari del Signore, Mais bien,
dans le Seigneur, la parola di Dio la parole de Dieu dichiara déclare nel libro di Giacomo, dans le livre de Jacques, capitolo 1, chapitre 1, versetti 13 a 15. versets 13 à 15. Vado a leggere questo passo biblico. Je vais lire ces passages bibliques. Giacomo, Jacques, capitolo 1, chapitre 1, passo 13 a 15. versets 13 à 15. Senta ciò che dice la parola del Signore. Nessuno quando è tentato dica sono tentato da Dio, Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise c'est Dieu qui me tente. perché Dio non può essere tentato dal male Car Dieu ne peut être tenté par le mal. ed egli stesso non tenta nessuno. Et il ne tente lui-même personne. Invece ognuno è tentato dalla propria concupiscenza, Mais chacun est tenté quand il est attiré che lo attrae e lo seduce. et amorcé par sa propre Poi convoitise. la concupiscenza, quando ha concepito, partorisce il peccato. Puis la convoitise, lorsqu'elle a conçu, enfante le péché. E il peccato, quando è compiuto, produce la Et morte. le péché étant consommé, produit la mort. Alleluia. Amen. Gloria al Signore. Gloire au Seigneur. Qui la Bibbia sta dichiarando Ici, la parole de Dieu déclare che ognuno di noi que chacun de nous è tentato dalla propria concupiscenza, est tenté par sa propre convoitise, che lo attrae, che lo seduce. qui lui attire et le séduit. Poi quando la concupiscenza ha concepito, partorisce il peccato. Et lorsque la convoitise a conçu, enfante le péché. E il peccato, quando è compiuto, produce la morte. Et le péché étant consommé, produit la mort. Quindi qui vediamo Donc ici, nous voyons la concupiscenza, la convoitise, il peccato le péché e la morte. et la mort. Quindi Donc, questo passo in Proverbio 23, dans ce passage, dans Proverbe 23, passo 17 verset 17 a 18, à 18, Dio sta parlando a te e a me Dieu parle à toi et à moi. che non invidiare i peccatori, Donc, n'enviez pas les pécheurs. che il tuo cuore Que ton cœur, non abbia la concupiscenza qui n'ait pas la convoitise di ciò che tu vedi dai de peccatori, ce que tu vois chez les pécheurs. perché ciò che vediamo Parce que ce que nous voyons dai peccatori chez les pécheurs ci attrae nous attire. e questo ci seduce. Et ceci nous séduit. Siamo seduti Donc nous sommes séduits da ciò che vediamo con gli occhi. dans ce que nous voyons avec les yeux. Ma c'è un detto che dice: Mais il y a un proverbe qui dit, tutto ciò che brilla non è oro. tout ce qui brille n'est pas de l'or. Alleluia. Amen. Gloria al Signore. Gloire au Seigneur. Carissimo nel Signore, Bien-aimé dans le Seigneur, nella vita, dans la vie, nel tuo percorso di vita, dans ton parcours de vie, tu vedrai tante cose tu verras beaucoup de choses con i tuoi occhi. avec tes yeux. Ma Dio ti sta prevenendo: Mais Dieu te prévient, non invidiare gli altri, n'envie pas les autres. non portare occhi a ciò che vedi dagli altri, Ne porte pas ton regard sur ce que tu vois chez les autres, a causa della ricchezza che loro hanno, à cause de la richesse qu'ils ont, a causa della loro posizione sociale, à cause de leur position sociale, a causa delle ricchezze che loro hanno, à cause de la richesse qu'ils ont, a causa della gloria che tu vedi nella loro vita. à cause de la gloire que tu vois dans leur vie. Ma Dio dice a te: aspetta il tuo tempo, Mais Dieu te dit, attends ton temps. perché c'è un tempo per ogni cosa Partiamo. sul cielo. Parce qu'il y a un temps pour toutes choses sous le ciel. Dio Dieu ti visiterà te e visitera ti benedirà et te bénira nel suo tempo. dans son temps. Non invidiare gli altri, N'envie pas les autres. perché Dio Parce que Dieu darà a te ciò che tu stai chiedendo. te donnera ce que tu demandes. Dio è il maestro dei tempi e delle circostanze. Dieu est le maître de temps et des circonstances. Ecco perché in questa parola Voilà pourquoi dans cette parole, sta dicendo a te il te dit che il tuo cuore non porti invidia ai peccatori, que ton cœur n'envie pas le pécheur, ma perseveri sempre nel timore di Dio. mais persévère toujours dans la crainte de Dieu. Perché per la tua vita Parce que pour ta vie, c'è un futuro il y a un futur. e la tua speranza Et ton espérance non sarà delusa. ne sera point anéantie. Tu stai sperando Toi, tu espères tante cose nella tua vita, beaucoup de choses dans ta vie, ma se tu dimori mais si tu demeures nel timore di Dio, dans la crainte de Dieu, la tua speranza ton non espérance sarà delusa. ne sera point anéantie. Oh, gloria al Signore. Oh, gloire au Seigneur. La tua speranza Ton espérance sarà esaudita dal Signore. sera exaucée par le Seigneur. La tua speranza Ton espérance troverà risposte. aura la réponse.
non invidiare Non vis pas i peccatori. les pécheurs. Ecco perché Voilà pourquoi, nell'ambito del ministero dans le secteur du ministère, Dio ha chiamato te Dieu t'a appelé come pastore, comme pasteur, Dio ha chiamato te Dieu t'a appelé come evangelista, comme évangéliste, Dio ha affidato a te una chiesa, Dieu t'a donné une église, Dio ha chiamato te Dieu t'a appelé come apostolo, comme apôtre, come profeta, comme prophète, come dottore comme docteur, nell'insegnamento della parola di Dio. dans l'enseignement de la parole de Dieu. Non invidiare gli altri, N'envie pas les autres, perché il mondo è pieno di falsi profeti. parce que le monde est plein de faux prophètes. Loro fanno falsi miracoli Ils font des fausses miracles con i poteri magici, avec les pouvoirs magiques. riempiono le chiese con i membri Ils remplissent l'église avec les membres, e con i poteri di magia avec les pouvoirs de la magie. loro dimostrano un'unzione falsa Et ils vous démontrent une onction che fausse proviene dal diavolo, qui provient du diable, facendo cadere centinaia di persone per en terra, faisant tomber une centaine de personnes, operando miracoli falsi, opérant des miracles fausses, facendo uscire dal corpo umano en faisant sortir dans le corps humain tante cose beaucoup de choses che non provengono dalla parte del qui Signore. ne proviennent pas de la part du Seigneur. Oggi tanti pastori Aujourd'hui, beaucoup de pasteurs, hanno invidia, ils ont l'envie, stanno invidiando gli altri ils envient les che autres, hanno delle chiese grandissime, qui ont des grandes églises, hanno migliaia e migliaia di membri, qui ont des centaines, des milliards de membres, ma dietro mais derrière, non sai tu le sais, cosa stanno facendo. tu ne sais pas ce qu'ils font. Gesù l'ha detto, Jésus l'a dit. negli ultimi giorni Dans les derniers jours, sorgeranno falsi profeti, il y aura des fausses prophètes, falsi des apostoli, fausses apôtres. faranno miracoli, Ils feront des miracles, segni e des prodigi, signes et a prodiges, tal punto che à un tel point que anche gli eletti rimarranno seduti. même les élus seront séduits. Fai attenzione, Fais attention. rimani nel tuo posto, Reste dans ta place, come Abacuc comme Abacu è rimasto al suo posto est resté dans sa place. e diceva, Et il disait, io vedrò et je verrai cosa il Signore mi dirà. ce que le Seigneur me dira. E Dio ha detto ad Abacuc, Et Dieu a dit à Abacuc, Abacu, scrivi la profezia, écris la prophétie, gravala su un posto forte, grave-la sur une pierre, affinché gente possano leggere questa profezia. afin que les gens puissent la lire. Perché queste parole che ti dico Parce que ces paroles que je si te dis adempieranno s'accompliront. e c'è un tempo fissato Et il y a un temps fixé per l'adempimento di queste parole. pour l'accomplissement de ces paroles. E questa profezia Et ces si prophéties adempierà, si s'accompliront. adempierà, S'accompliront. Et certamente. s'accompliront certainement. Se tarda, Si elle tarde, aspettala, attends-la. perché il tempo è già Parce fissato que le temps est déjà e fixé. si adempierà. Et elle s'accomplira. Il tempo Le temps della gloria de la gloire del tuo de ministero ton ministère è già fissato da Dio, est déjà fixé par perché è Dieu. Lui che ti ha Parce chiamato. que c'est lui qui t'a appelé. Nel suo tempo Dans fissato son temps fixé, tu vedrai, toi tu verras. Dio ti innalzerà, Dieu t'élèvera. Dio ti benedirà, Dieu te bénira. benedirà la tua chiesa, Bénira ton église. l'opera crescerà, L'œuvre grandira. l'opera prospererà. L'œuvre È prospérera. scritto nella Bibbia, C'est écrit dans la Bible. l'opera del Signore L'œuvre du Seigneur prospererà prospérera tra le sue mani. entre ses mains. Abbi fiducia, Aie confiance. perché Dio Parce que Dieu mantiene l'alleanza, maintient son alliance. il patto Le pacte che ha fatto con i suoi servi qu'il a fait avec ses serviteurs, che camminano qui marche dritto droit nell'integrità, dans l'intégrité, avendo tutto il cuore ayant tout le cœur diretto verso il Signore. direct vers le Seigneur. Dio usa la misericordia Dieu utilise la miséricorde e la et la benedizione bénédiction per i suoi servi pour ses che serviteurs camminano qui marchent nel timore di Dio. dans la crainte de Dieu. Anche se hai qualche membro, Même si tu as quelques membres, peu de abbi membres, fiducia nel Signore. aie confiance en Dieu. Vai avanti Va de l'avant con quelle piccole membri che tu hai. avec ces peu de membres que tu as. Perché Dio dice, Parce que Dieu dit, se tu sei fedele si tu es fidèle nelle piccole dans cose, les petites choses, io ti affiderò je te donnerai grandi les cose. grandes choses. Mentre che hai pochi membri, Pendant que tu as peu de membres, Dio guarda il tuo cuore, Dieu regarde ton cœur, la tua ta perseveranza, persévérance, il tuo amore, ton amour, la tua ta fedeltà fidélité al Signore. au Seigneur. E nel tempo fissato da Et dans le temps Dio, fixé par Dieu, ti visiterà. il te visitera. Come ha visitato Comme il Gerusalemme, a visité Jérusalem, ti il visiterà. va te Farà visiter. crescere l'opera. Il fera croître Perché la tua l'œuvre. parte Parce que ta part, è di annaffiare. c'est de arroser. Ma quello che è importante Mais
Ce qui est è important, colui che fa et crescere. c'est lui qui fait croître. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Hai cominciato Tu as commencé con 7 membri, avec 7 membres, 10, 10 membres, 12. 12 membres. Dio Dieu, moltiplicherà. il Ma multipliera. il tempo Mais le temps appartiene al Signore. appartient au Seigneur. Fai sempre la tua Fais parte ta part di insegnare, di d'enseigner, de predicare, di prêcher pregare di per il prier popolo di pour le Dio, peuple de Dieu, visitandoli, en les visitant, pregando per en loro, priant pour eux, prendendo cura delle pecore del en prenant Signore soin de e vie nel de tempo Dieu. fissato da Et Dio, dans le temps fixé par Dieu, Dio farà ciò che ha deciso di fare Dieu fera ce qu'il a décidé de faire. nel destino, Dans le destin nel tuo de ministero, ton nella ministère, tua chiamata. dans ton appel, Dio Dieu ti farà entrare te fera nel entrer ministero dans le ministère. perché lui l'ha detto Parce qu'il a dit, e lo adempirà. il Tu accomplira. vai avanti, Va de l'avant. abbi fiducia in lui, Aie confiance en lui. che il tuo cuore Que ton cœur non invidia n'envie pas altri pastori, d'autres perché pasteurs. tu non sai Parce que tu ne sais pas chi è fedele al Signore, qui est fidèle au chi Seigneur, non è fedele al qui Signore. ne l'est pas. Alcuni D'autres, hanno abbandonato il ils ont Signore, déjà abandonné le Seigneur. sono entrati Ils sont entrés nelle tenebre, dans les ténèbres. ma gloria sia resa a Dio Mais gloire soit rendue à per quelli che Dieu sono fedeli, pour le peuple qui sont fidèles, per la rimanenza, il resto pour le peuple qui sont restés, che hanno fiducia nel Signore. qui ont confiance au Seigneur. Dio li benedirà. Dieu les bénira. E qui Dio sta parlando. Et Dieu, il parle, Guardate, regardez, il mio profeta Elia mon prophète Élie, è rimasto fedele a il me. est resté fidèle à moi. Sul monte Carmelo Sur le mont Carmel, qualcosa è successo. quelque chose s'est I passé. profeti di Baal Le prophète des Baal, sono rimasti confusi, ils sont restés confus. ma tramite Elia Mais à travers ho Élie, manifestato la mia gloria. j'ai manifesté ma E gloire. Dio dice a te, Et Dieu te dit, lui vede i tuoi digiuni, il voit tes jeûnes, vede la tua consacrazione, il voit ta consécration, vede il tuo impegno, il voit ton service, ascolta i tuoi preghiere, il écoute ta prière, Dio vede la tua perseveranza, il voit ta persévérance, Dio vede la tua devozione, il voit ta dévotion, Dio vede l'amore che tu hai per lui, il voit l'amour que tu as pour lui. ma Dio Mais Dieu non dimenticherà mai N'oubliera jamais ogni cosa che tu fai toute chose que tu fais per il suo regno, pour son règne, per il suo nome, pour son nom, per la sua pour gloria. sa gloire. Lui ti benedirà, Il te bénira. ti benedirà Il te certamente, bénira certainement perché è Dio. parce qu'il est Dieu. Gloria al Signore. Gloire au Seigneur. Nell'ambito matrimoniale, Dans le clan du mariage, non invidiare n'envie pas gli altri les autres che hanno i mariti ricchi. qui ont des maris riches. Tu lo sai, Toi, tu ne sais pas la ricchezza. la È richesse. vero che Dio dà la ricchezza, C'est vrai que c'est Dieu qui donne la richesse. ma ci sono tante Mais il persone y a beaucoup de che personnes hanno toccato ai poteri magici qui ont touché au pouvoir magique per arricchirsi, pour per s'enrichir, essere ricchi pour être riche in questo mondo. dans ce monde. Mentre che sto parlando, Pendant que je parle, Dio mi fa vedere Dieu me fait voir come il diavolo comment le diable ha tentato Gesù. a tenté Jésus. Ha detto a Gesù, Il a dit à Jésus, se tu mi adori, si tu m'adores, io ti darò je te donnerai tutti questi regni tout ce règne e la sua gloria et sa che gloire appartengono a parce me. qu'ils m'appartiennent. Gesù ha detto, Et Jésus a dit, è scritto, il est écrit, io adorerò l'Eterno mio Dio tu adoreras l'Éternel ton Dieu e a Lui solo et à lui io seul renderò la mia gloria, la mia je preghiera. rendrai ma gloire, la gloire et ma prière. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Fratelli del Signore, Mais bien dans le Seigneur, lo stesso modo de la même manière che il diavolo proponeva a Gesù que le diable proposait à Jésus la gloria di questo mondo, la gloire de ce monde, le ricchezze di questo les mondo, richesses de ce monde, è così che sta proponendo et comme ça qu'il propose a tante persone sulla terra. à plusieurs personnes dans la terre, sur E la terre. tanti Et beaucoup, vanno ils vont nei logi satanici, dans les loges sataniques. tanti vanno Beaucoup vont dai maghi, dans les magiciens. tanti vanno Beaucoup vont da quelli che hanno il potere occulto. chez eux, ceux qui ont les pouvoirs occultes Per avere il potere pour avoir le di pouvoir diventare ricco, de devenir riche, di avere la gloria di questo mondo. avoir la gloire de ces Ma mondes. la parola Mais dice, la parole de Dieu dit, cosa serve a un uomo à quoi sert à un homme di guadagnare il mondo intero de gagner le monde e entier, di perdere la sua anima? mais de perdre son âme? Tante persone Beaucoup de personnes, hanno la ricchezza, ils ont la richesse, ma che proviene mais qui proviennent da Satana, du Satan, dal diavolo. du diable, Loro dominano. qui domine. Ma non invidiare quegli uomini. Mais n'envie pas ces personnes. Quando guardi Quand tu regardes, a quella a un marito ricco, oh, celle-là a un mari riche, a una donna ricca, a une femme riche. abbiamo visto tante Nous cose, avons vu beaucoup de choses. le macchine lussuose, Les voitures luxueuses, tramite incidenti stradale, à travers les accidents de la rue, aprono il cofano, ils ouvrent le coffre, trovano le bare dentro. nous voyons les cercueils. Vai. Les cercueils. Trovano le bare dentro. Les cercueils.
trovano le porzioni magiche. Nous voyons les portions magiques. Oggi tanti giovani Aujourd'hui, beaucoup de jeunes, attraverso il mondo à travers le monde, ricorrono a quei poteri ils courent vers ces pouvoirs per essere ricchi. pour être riches. Non invidiare N'envie i pas mariti degli altri, les maris des autres, anche se sono ricchi, même s'ils sont riches, anche se le donne sono même ricchissime, si les femmes sont très riches, ma che il tuo cuore mais que ton cœur guarda all'Eterno, regarde spera l'éternel, all'Eterno. espère en l'éternel. Perché Dio dice a te, Parce que Dieu te dit, in Salmo 37, dans Psaume chapitre 37, versetto 25, verset 25, ascolta ciò che Dio dice a te. écoute ce que Dieu te dit. Salmo 37, Psaume 37, versetto 25. verset 25. Io sono stato giovane J'étais jeune, e sono anche divenuto vecchio, j'ai vieilli, ma non ho mai visto il giusto abbandonato, et je n'ai pas vu le juste être abandonné, né la sua discendenza mendicare il pane. ni sa postérité mendier du pain. Dio non abbandona mai il giusto. Dieu n'abandonne jamais le juste. Dio non ti abbandonerà. Dieu ne t'abandonnera Dio è jamais. con te. Dieu est avec toi. E lui è con te Il est avec toi come Geova Jireh, comme Jéhovah è il Jireh, Dio che provvede. le Dieu qui Dio pourvoit. provvederà per i tuoi bisogni, Dieu pourvoira pour tes per la besoins, tua vita. pour ta vie. Lui è Geova Rafa. Il est Jéhovah Rapha. Oh, gloria al Signore. Gloire au Seigneur. Nell'ambito lavorativo, Dans le camp du travail, Dio ha detto, Dieu a dit, tu lavorerai per 6 giorni tu travailleras pour 6 jours. e il settimo giorno Et le 7e tu jour, ti riposerai tu te per reposeras santificare l'Eterno tuo pour Dio. sanctifier l'Éternel ton Dieu. Oggi, Aujourd'hui, tramite la à conoscenza, travers la connaissance, alcuni d'autres, portano i loro fratelli ils amènent leurs frères nei posti di lavoro nelle aziende. dans les postes du travail, dans Perché lui dans conosce che il l'entreprise. suo zio lavora da qualche Parce que parte, peut-être son oncle travaille quelque la part, sua zia è autoritaria sa tante est une autorité nell'azienda dans l'entreprise. e così Et comme ça, alcuni trovano lavoro facilmente, beaucoup trouvent facilement du travail. trovano il posto di lavoro Ils facilmente trouvent un poste de travail facilement. e ricevono un contratto di lavoro Et ils facilmente. reçoivent un contrat de travail facilement. Ma tu Mais toi, non invidiare gli altri, n'envie pas les autres. perché loro lavorano, Parce qu'ils travaillent io non lavoro, et toi tu ne travailles pas. allora andrò Alors j'irai a toccare alle porte di magia à toucher dans la magie per avere un lavoro pour avoir un facilmente. travail facilement. Andrai Et tu a iras cercare le persone, à chercher les personnes, lemosinando, les magiciens, en demandant, en quémandant, affinché ti portano al lavoro. afin qu'ils te portent un Ma travail. tu hai un Dio. Mais toi tu as un Dieu. Dio ha detto, Dieu a dit, tu mangerai con il sudore del tuo tu petto. mangeras la sueur de ton front. Dio ti darà il lavoro. Dieu te donnera un In travail. mezzo alla crisi, Au milieu de la crise, Dio dà il lavoro Dieu donne du a travail quelli che lo temono, à ceux qui le craignent, a quelli che sperano in Lui. à ceux qui espèrent en lui. Se i pagani lavorano, Si le païen ne travaille, quanto mai te, figlia, figlio di Dio, à quand même plus fort, toi, fils, fille de Dieu, tu avrai un lavoro, toi tu auras un avrai travail. un contratto di lavoro. Tu auras un contrat du travail. Dio non ti priverà di niente, Dieu ne te privera de rien. provvederà a ogni Il cosa. pourvoira à toutes choses. Oh, gloria al Signore. Oh, gloire au Seigneur. Tu mangerai Tu con il mangeras sudore del tuo petto. par la sueur de ton front. Il Dio, Le Dio onnipotente, qui a toute la puissance, provvederà un lavoro a te, pourvoira un travail pour ai toi, tuoi figli, à tes enfants, nel nome di Gesù dans le nom Cristo. de Jésus-Christ. Perché tutto è possibile a Parce que Dio. tout est possible à Dieu. Dio dice Dieu dit che il tuo cuore que ton cœur non porti invidia ai peccatori, n'envie pas les pécheurs, ma perseveri sempre nel timore del Signore. mais persévère toujours dans la crainte du Seigneur. Perché c'è un avvenire per te Parce qu'il y a un avenir pour e toi. la tua speranza non sarà delusa. Et ton espérance ne sera point Oh, anéantie. gloria a Dio. Oh, gloire à Dieu. Nell'ambito degli affari, Dans le camp des affaires, vuoi iniziare gli tu affari. veux commencer des affaires. Tanti persone Beaucoup de che personnes fanno gli qui affari, font des che non affaires, conoscono qui Dio, ne connaissent pas Dieu, prosperano, ils prospèrent. ma forse Mais peut-être hanno dei poteri magici, ils ont des trucs magiques. hanno toccato le cose Ils ont occulte touché des trucs occultes che fa prosperare i loro affari. qui font prospérer leurs affaires. Ma tu sei figlio di Mais Dio, toi, tu es fils de Dieu. tu sei figlio di Dio, Tu es fille de tu Dieu. sei servo di Tu Dio. es serviteur de Dieu. Ogni cosa che tu Tout farai, ce que tu feras, Dio soffierà sopra Dieu soufflera au-dessus. e i tuoi affari Et tes prospereranno.
affaires prospéreront. Dio dice nella sua parola, Dieu dit dans sa parole, io auguro moi je souhaite che tu prosperi in ogni cosa que tu prospères à tous e égards che tu godi buona et salute que tu sois en bonne santé, come prospera comme prospère lo stato della tua anima. l'état de ton âme. Dio vuole Dieu che tu veut possa prosperare in ogni cosa. que tu puisses prospérer en toutes choses. In Filippesi, Dans Philippiens, capitolo 4, chapitre 4, passo 6 e 7, versets 6 et 7, Dio dice Dieu dit, non ti preoccupare di niente, ne vous inquiétez de rien, ma in ogni cosa mais en toutes choses, fai conoscere i tuoi bisogni al Signore faites connaître vos besoins au Seigneur tramite le par preghiere, les prières, le suppliche, les con supplications, azioni di grazia. avec action de E grâce, la pace di Dio, et la paix de che Dieu, oltrepassa ogni qui intelligenza, surpasse toute intelligence, custodirà il tuo cuore gardera ton cœur nel Signore Gesù Cristo. dans le Seigneur Jésus-Christ. Allontana Éloigne le preoccupazioni les préoccupations nel tuo cuore, dans ton cœur. perché tu hai un Dio. Parce que tu as un Dieu, Dio è tuo papà, Dieu est ton Père, Gesù è tuo Signore, Jésus est ton è Seigneur, tuo Salvatore. ton Sauveur. E Gesù ha detto, Et Jésus a dit, quando pregate, lorsque vous priez, dite, dites, Padre nostro che sei nei cieli, notre Père qui est dans le cieux, sia santificato il tuo nome, que ton nom soit sanctifié, venga il tuo regno. que ton règne Tu hai vienne. un Padre Toi, tu as un Père che provvede per la tua qui vita, pourvoit pour ta vie, i tuoi affari. tes affaires. Se li inizi, Si tu le commences, prospereranno. ils Perché è prospéreront. Dio che fa Parce que prosperare. c'est Dieu qui fait Se prospérer. Dio fa prosperare, Si Dieu fait le prospérer, cose andranno avanti, et les choses iront de l'avant, avanti, il a de l'avant, avanti de l'avant, e sempre et avanti. toujours de l'avant. Ma quelli che toccano ai poteri occulti Mais ceux qui touchent au pouvoir occulte, prosperano ils prospèrent per un tempo pour un temps. e alla fine Et à la fin, tutto è distrutto. tout est détruit. Ho visto un uomo J'ai vu un homme nella mia vita, dans ma vie, quest'uomo cet homme ha toccato i poteri magici. a touché au pouvoir magique. In un poco tempo Dans peu de temps, è diventato ricchissimo. il est devenu très riche. Ha aperto negozi, Il a ouvert une boutique, i centri medici, les centres médicaux, le farmacie, les pharmaciens, les ha, pharmacies. ha costruito i palazzi, Il a construit des palais. ma dopo qualche tempo Mais après quelques temps, è diventato pazzo. il est devenu fou. Perché Pourquoi? non ha osservato Il n'a pas le observé regole che gli hanno dato les règles qu'on lui avait données nelle case magiche. dans les maisons magiques. L'hanno portato dai pastori, Ils l'ont amené chez les hanno pasteurs. pregato per lui, Ils ont prié pour lui. ha ripreso la coscienza, Il a repris sa ma conscience. non ha abbandonato quelle Mais cose, il n'a pas abandonné ces choses. ha continuato, Il a continué. ha continuato Il a continué ed è morto. et il est mort. Subito dopo la sua morte, Tout de suite après sa mort, i centri medici che aveva costruito les centres médicaux qu'il avait hanno preso construits fuoco ont pris feu. e tutti i negozi Toutes les che boutiques aveva aperto, qu'il avait ouvertes, tutti hanno dato a morte. tout a pris feu. Niente ha avuto successo. Rien n'a eu succès. Ma se cominci con Dio, Mais si tu commences avec andrai Dieu, avanti, tu iras de l'avant, prospererai, tu prospéreras, perché Dio dice, parce que Dieu la dit, mia serva, mon il mio serviteur, servo, ma servante, prospererà, il prospérera, salirà, il montera, salirà, il montera, salirà, il montera, più in alto. il montera très Oh, haut. gloria a Dio. Oh, gloire à Dieu. Che il tuo cuore Que ton cœur non porta invidia n'envie pas ai peccatori. les I pécheurs. peccatori prosperano Les pécheurs nelle prospèrent cose brutte che fanno. dans les mauvaises choses qu'ils font. Alcuni vendono la droga, Beaucoup vendent la drogue hanno aussi. tanto denaro, Ils ont beaucoup d'argent. ma il tuo cuore non può invidiare il loro Mais denaro. ton cœur ne peut pas envier leur Aspetta il argent. tempo di Dio. Attends le temps de Dieu. Oh, gloria al Oh, Signore. gloire à Dieu. Nell'ambito della salute, Dans le camp de la santé, Dio dice Dieu dit in Esode, dans Exode capitolo 15, chapitre 15, passo 26. verset 26. Dio dice così. Esode, capitolo 15, passo 26. Exode 15, verset 26. Se tu ascolti attentamente la voce del Signore che è il tuo Dio Il dit, si tu écoutes attentivement la voix de l'Éternel ton Dieu, e fai ciò che è giusto agli occhi suoi, si tu fais ce qui est droit à ses yeux, porgi orecchio ai suoi si comandamenti tu prêtes l'oreille à ses commandements, e osservi tutte le sue leggi, et si tu observes toutes ses lois, io non ti infliggerò nessuna delle infermità che voi inflitte agli je egiziani. ne te frapperai d'aucune des maladies dont j'ai frappé les Égyptiens. Perché io sono il Signore, colui che ti guarisce. Car je suis l'Éternel qui te guérit. Colui che ti guarisce, C'est lui qui te guérit, l'Eterno, l'Éternel. è colui che ti Et guarisce. c'est lui qui te guérit. È vero, C'est vrai. prendere le medicine Tu prends les médicaments, non è male,
c'est pas mal. ma che la tua speranza Mais que ton espérance non si pone sulle ne medicine. se pose pas sur les médicaments. Colui che guarisce C'est lui qui è guérit. l'Eterno Dio. C'est l'éternel de Dieu. Ho visto Dio J'ai vu Dieu, ha guarito il a guéri coloro les gens che erano contagiati da coronavirus. qui étaient contaminés par le Sono coronavirus. stati Ils all'ospedale, étaient à l'hôpital. abbiamo pregato, Nous avons prié, avevo nous interceduto, avons intercédé, loro sono stati et guariti ils ont été e guéris. sono usciti Et ils sont dall'ospedale sortis de e l'hôpital vengono in et chiesa, ils viennent à hanno l'église. Ils ont testimoniato témoigné la grandezza di Dio, la grandeur de la Dieu, potenza di la Dio. puissance de Dieu. Lui si chiama Geova Rafa, Il s'appelle Jéhovah è Rapha. il Dio che C'est guarisce. le Dieu qui guérit. Abbi fiducia nel Signore. Et confiance au Seigneur. Alcuni D'autres, vanno ils vont dai stregoni chez les sorciers per essere guarito. pour être guéris. Contattano Ils contactent le case les maisons dove fanno cose occulte là où ils font des choses occultes per cercare la guarigione. pour chercher la guérison. La guarigione La guérison è nascosta est cachée nelle ferite dans les blessures di Gesù de Cristo. Jésus-Christ. La Bibbia dice, La Bible dit, tramite le sue c'est lividure par ses meurtrissures noi siamo stati que guariti. nous sommes guéris. Isaia l'ha profetizzato. Et Isaïe l'a prophétisé. Tu guarirai. Toi, tu Dio guériras. ti guarirà. Dieu te guérira. Cerca i servi di Dio. Toi, tu es un serviteur de Dieu. Cerca i servi di Dio. Cherche le serviteur de Dieu. Pregheranno per te. Ils prieront E pour tu toi. guarirai. Et tu guériras. Gesù Cristo Jésus-Christ guarisce. guérit. Ha detto, Il a dit, ecco i segni voici les signes che seguiranno qui suivront coloro che credono in me. ceux qui croiront en moi. Nel mio nome En mon nom, imporranno le mani agli ammalati ils imposeront les mains sur les e malades gli ammalati saranno et guariti. les malades seront guéris. Il tempo di guarigione Le temps de non guérison è ancora passato. n'est pas passé. Il tempo dei miracoli Le temps des non è miracles ancora passato. n'est pas encore passé. Dio ti guarirà. Dieu te Nel guérira nome di Gesù dans le Cristo. nom de Hai Jésus-Christ. fiducia in Lui. Aie confiance en Che i lui. tuoi occhi Que tes yeux sono fissati soient sulle fixés ferite di Cristo. sur les blessures de Dieu. Paolo Paul e Silas et Silas, hanno pregato. ils ont prié. Gente erano guariti. Les gens étaient guéris. Giovanni, Jean, Giacomo Jacques, andavano ils allaient nel tempio per pregare. dans le temple pour prier. C'era un zoppo Il y avait un handicapé alla porta della sinagoga, devant la porte de la synagogue. ma hanno guardato. Mais ils ont regardé. Quest'uomo ha steso la mano Cet homme a étendu sa main per chiedere l'elemosine, pour demander quelque chose. ma Giovanni Mais Jean e Giacomo et Jacques Pietro et Pierre, l'hanno detto: ils ont dit, noi nous, non abbiamo né oro nous n'avons ni or né argente ni argent per darti, pour te donner. ma ciò che abbiamo Mais ce que nous avons, te lo nous diamo. te le donnons. Nel nome di Gesù Au Cristo, nom de sii Jésus-Christ, guarito, sois guéri. ricevi il tuo miracolo. Reçois ton E miracle. quest'uomo Et cet homme, si è messo in piedi, il s'est mis debout. saltando, Il è sautait. entrato in chiesa, Il est entré à l'église. glorificava il Il Signore. glorifiait le E Seigneur. nel nome di Gesù Et Cristo, dans di le nom de Nazareth, Jésus-Christ de Nazareth, anche te, et toi nella aussi, tua casa, dans ta maison, dove tu sei, là où tu es, non lo so quale problema che tu je hai, ne sais pas quel est ton ma problème. nel nome di Gesù Mais Cristo, dans le nom de Jésus-Christ, ricevi il tuo miracolo. reçois ton E miracle. Gesù Cristo Et ti Jésus-Christ guarisca. te guérit. E Gesù Cristo Que Jésus ti dà la risposta te donne la réponse al tuo problema. à ton Che problème. Gesù Cristo Que Jésus-Christ ti apre le porte nuove. ouvre les nouvelles portes. Che Gesù Cristo Que Jésus-Christ faccia un miracolo fasse un nella miracle tua vita, dans ta vie, nel tuo dans matrimonio, ton mariage, sui tuoi figli. sur tes enfants. Che Gesù Cristo Que Jésus-Christ tocchi il tuo marito, touche ton mari, tocca la tua moglie. touche ta femme. Nel nome di Gesù Dans le Cristo, nom de che la Jésus-Christ, tua situazione que ta situation possa cambiare. puisse changer. Ricevi questa preghiera. Reçois cette prière. Dillo, Dis-le. dillo. Dis-le. Ricevo questa Que je preghiera reçois cette prière nel nome di Gesù Cristo. dans le nom de Jésus-Christ. Ricevi il tuo miracolo. Reçois ton Che miracle. Gesù Cristo Que ti Jésus-Christ visita te e visite che ti faccia del et bene. qu'il te fasse du bien. Nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Io Jésus-Christ, proclamo je il proclame le soprannaturale surnaturel nella tua vita. dans ta vie. Che la mano di Dio Que la main de possa Dieu toccare la tua puisse salute. toucher ta E che santé. ogni Et que malattia toute maladie sparisca nel tuo corpo. disparaisse dans ton corps. Nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ, Ricevi il tuo miracolo. reçois ton Che miracle. l'Eterno Et que l'Éternel fa miracoli, fasse de miracles. lo faccia Qu'il le nella fasse tua casa, dans ta maison, nella tua vita, dans ta vie, nella tua salute, dans ton santé, nel tuo lavoro, dans ton travail. nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Che quella Jésus-Christ, situazione que cette situation-là che è est difficile difficile, cambia. qui change. Proclamo Je un proclame tempo nuovo, un temps nouveau, una stagione nuova une nouvelle nella station tua vita. dans ta maison. Che Dio Que Dieu ti faccia sorridere. te fasse sourire. Nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ. Nell'ambito calcistico, Dans le camp du foot,
non invidiare gli altri. n'envie pas les autres. Che il tuo cuore Que ton cœur non porta invidia agli altri. n'envie pas d'autres joueurs. Tanti calciatori Beaucoup de joueurs, hanno toccato alle cose occulte. ils ont touché à des choses occultes. Hanno la fama Ils ont la faim. nell'ambito calcistico. Et dans le camp du foot, Hanno la fama, ils ont le succès. hanno la gloria. Ils ont la gloire. Sono milionari. Ce sont des millionnaires. Ci sono come quelli Il y a ceux aussi che non hanno ricevuto qui l'ont reçu nella strada giusta. dans le droit chemin. Ma ci sono alcuni, Mais il y a d'autres, quando tu entri lorsque tu entres in Google, sur Google, metti tu mets i calciatori les joueurs che hanno toccato alle cose occulte. qui ont touché aux choses Tu occultes. vedrai. Tu verras. Tanti Il y en a plein hanno venduto la loro anima a Satana qui ont vendu leurs âmes au per diable avere la gloria, pour avoir la gloire, per avere il pour denaro. avoir de... Lui Mais dice la Bible dit, che serve a un uomo à quoi sert à un homme governerà il mondo intero de gagner le monde e di entier, perdere la sua anima. mais de perdre son âme? Lo Spirito di Dio L'Esprit de mi Dieu stai dicendo ora, me dit maintenant, anche nell'ambito della musica, même dans la musique, se tu canti per il si tu Signore, chantes pour le Seigneur, continui a cantare per il Signore, continue à chanter pour le Seigneur. perché è scritto Parce qu'il est écrit che tutti quelli che que respirano tous ceux qui respirent lodino il Signore. louent l'Éternel. Canta per il Signore, Chante pour le Seigneur nel cuore in chiesa, dans le cœur à l'église. canta per il Signore, Chante pour le Seigneur facendo i CD, en faisant les CD, i DVD les per DVD il Signore. pour le Seigneur. Ma alcuni Mais d'autres, hanno toccato alle cose occulte ils ont touché à des choses per occultes avere la fama di questo mondo. pour avoir le succès de ces mondes. Ma a te, Mais à toi, Dio dice, Dieu te dit tuo cuore que ton deve cœur essere integro. soit intègre. Servi il Signore Sers le Seigneur con tutto il tuo cuore, avec tout ton con cœur, tutta la tua anima, avec toute ton con âme, tutta la tua forza. avec toute ta Tu force. amerai il tuo Dio, Tu aimeras ton il Dieu primo, le premier. nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ. Nell'ambito dei studi, Et dans le camp des études, ho visto io j'ai vu delle moi persone des che hanno personnes toccato la qui magia, ont touché à la magie. sono molto intelligenti, Ils sont très intelligents. vanno avanti nei studi, Ils vont de l'avant dans les études. hanno preso i diplomi, Ils ont pris des diplômes. tanti professori di università Beaucoup de professeurs des universités, hanno toccato ils ont alle touché cose occulte, à des choses occultes. tanti medici Beaucoup de hanno médecins, toccato alle cose ils ont occulte, touché à des choses hanno occultes. la fama Ils ont le succès nel loro mestiere. dans leur métier. Invece Au i contraire, poteri provengono dalle tenebre. le pouvoir vient du ténèbre. Oh, Dio dice a te, Oh, Dieu te dit, io sono l'Eterno. je suis l'Éternel. Ho dato a Salomone J'ai donné à Salomon l'intelligenza l'intelligence e la saggezza. et la sagesse. Que l'Éternel Que l'Éternel Dia ai tuoi figli te donne à tes enfants l'intelligenza l'intelligence affinché prosperino nei studi, afin qu'ils prospèrent dans les che études vanno et avanti, qu'ils aillent de che l'avant abbiano et diplomi. qu'ils ont des Nel diplômes nome del Signore dans Gesù le nom de Cristo. Jésus-Christ. Oh, gloria a Dio. Oh, gloire à Dieu. E così la Bibbia dice Ainsi dit la parole de in Dieu. Proverbi 22, Dans Proverbe 22, versetto 4, verset 4. senta ciò che Dio dice. Écoutez ce que dit la parole. Proverbi 22, Proverbe 22, versetto 4. verset 4. Così dice il Signore. Oh, gloria a Dio. Ainsi dit le Seigneur. Il frutto dell'umiltà e del timore del Signore è ricchezza, gloria e vita. Alleluia. Le fruit de l'humilité et de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. E questo è il tema di questo messaggio. Et ceci est le thème de ce message. Il frutto dell'umiltà, Le fruit de l'humilité, del timore del de Signore. la crainte de l'Éternel. Perché il timore del Signore? Pourquoi la crainte de l'Éternel? Perché in Proverbi 23, Parce que dans Proverbe 23, passo 17, verset 17, Dio ha detto a te Dieu t'a dit che il tuo cuore que ton cœur non porti invidia ai peccatori, n'envie pas les pécheurs, ma dimori mais demeure nel timore del dans Signore. la crainte de l'Éternel. Perché il timore del Signore Parce que la crainte de è la l'Éternel sorgente della vita. est la source de la vie. E qui la Bibbia Et dice ici, la Bible dit, il frutto dell'umiltà le fruit de e l'humilité del timore del et de Signore la crainte de è l'Éternel, la ricchezza, c'est la richesse, la gloria la gloire e la vita. et la vie. Queste tre cose Ces trois choses, tu le vivrai tu les nella vivras tua vita dans ta vie. quando tu
Lorsque toi, rimani attaccato a Gesù, tu restes attaché à Jésus, a Dio Onnipotente, à Dieu Tout-Puissant, quando cammini quand tu nel marches timore di Dio, dans la crainte de tu Dieu, vedrai toi tu verras la ricchezza della tua vita. la richesse dans ta vie. Perché Dio ha detto Parce que Dieu a che dit il povero dica que les pauvres che disent io sono ricco, que je suis riche, che il debole dica que les faibles che disent io sono forte. je suis fort. In Gesù Cristo En Jésus-Christ, siamo forti, nous sommes forts, siamo ricchi. nous sommes riches. Perché la ricchezza vera Parce que la vraie richesse viene dall'Eterno. vient de l'Éternel. Dio ha benedetto Isacco, Dieu a béni Isaac, ha seminato, il a sémé, è diventato il ricco, est devenu riche, molto ricco, très riche, fortemente ricco. fort riche. Alleluia. Amen. Tutti i livelli Tous les niveaux della ricchezza de la richesse, Isacco l'ha vissuto. Isaac l'a vécu. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Dio dà la ricchezza. Dieu donne la richesse. Dio non ti lascerà nella povertà. Dieu ne te laissera pas dans la pauvreté. Tu vivrai Toi, tu la vivras gloria di Dio la gloire de Dieu con ciò che tu hai. avec ce que tu as. Semini Sème nell'opera di dans Dio. l'œuvre de Dieu. Semini Sème nel regno di Dio. dans le règne de Dieu. Quando tu semini, Lorsque tu sèmes, Dio moltiplica. Dieu multiplie. Moltiplica, Il multiplie. moltiplica. Il multiplie. Lui prende Il prend un povero un pauvre nella polvere, dans la poussière, lo innalza, il le relève, lo innalza, il le lève, lo innalza il e lo élève fa et le sedere fait asseoir con i grandi. avec les grands. Alleluia. Amen. Vorrei dire a Je te, voulais te dire, Dio dà la ricchezza, Dieu donne la richesse, ma Dio ha Mais- sempre un tempo mais Dieu a toujours un temps in cui opera dont il opère nella vita dei suoi figli. dans la vie de ses enfants. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Già avere Dio in te Déjà, avoir Dieu en toi, è già una ricchezza. c'est déjà une richesse. Gloria al Signore. Gloire au Seigneur. Oro e argento appartengono al L'or et Signore. l'argent appartiennent au Seigneur. Non invidiare gli altri, N'envie pas les autres. perché nel mondo Parce que dans le monde, tanti hanno invidiato, beaucoup ils ont envié, sono finiti male. ils ont fini mal. Anche i cristiani Même les chrétiens, hanno un'invidia. ils ont un envie. Abbiamo visto Nous avons vu Caino Caïn, ha ucciso Abele il a tué son frère a Abel causa dell'invidia. à cause de l'envie. Oh fratelli e sorelle, Oh frères et sœurs, alcuni d'autres, hanno avvelenato gli altri ils ont poisonné les autres perché gli altri prosperano parce que les autres prospèrent finanziariamente financièrement e alcuni vanno a avvelenare gli altri. et d'autres vont empoisonner les autres. Che l'invidia Que l'envie vada via dal tuo cuore. disparaisse dans ton cœur. Ma nel tuo cuore Mais dans ton deve cœur, essere pieno di tu amore, dois être rempli de l'amour, di pazienza, de la patience, di de la perseveranza, persévérance, di de fede. la foi. Sono questi frutti Ce sont ces fruits dello Spirito di Dio. de l'Esprit de Dieu. La gloria La gloire verrà nella tua vita. viendra dans ta vie. Gesù diceva a Maria, Jésus disait à Marie, se tu credi, si tu crois, vedrai tu verras la gloria di Dio. la gloire de Dieu. C'è un tempo di gloria Il y a un temps de nel gloire tuo ministero, dans ton ministère, nella tua vita, dans ta vie, nel tuo dans matrimonio, ton mariage, nel tuo dans lavoro, ton travail, nei tuoi affari, dans tes in ciò affaires, che tu dans fai. ce que tu La fais. gloria La verrà. gloire È viendra. Dio che dà la C'est gloria. Dieu qui donne la gloire. Aspetta il tempo di Dio. Attends le temps de Dieu. Non è il diavolo C'est pas le che diable dà la qui gloria. donne la gloire. Lui dà da questa mano Lui il donne dans cette main e ritira da questa et il le mano. retire dans l'autre main. Lui dà da questa mano Il donne dans l'autre main e dice a loro: et il dit aux autres, hai 10 anni tu as 10 ans di gloria. de gloire. Dopo 10 anni Après 10 ans, devi morire, tu dois mourir. devi dare sacrifici, Tu dois donner des sacrifices, devi dare il sangue le sang. e alla fine Et à la fin, finiscono male. ils finissent mal. Dio dà la gloria, Dieu donne la gloire. è un Dio di gloria C'est un Dieu de gloire. e i suoi Et figli ses enfants sperimentano la sua gloria expérimentent sa gloire e in questo mondo dans ce e monde nel tempo futuro et dans le temps futur. la gloria in pienezza. La gloire en plein. Oh, gloria al Signore. Gloire à Dieu. La vita La vie è nascosta in Gesù. est cachée en Chi Jésus. crede in Gesù Qui croit en Jésus, ha la vita eterna, il a la vie la éternelle. vita di Dio. La vie de Dieu. La tua vita Ta vie sarà in abbondanza in questo mondo. sera en abondance dans ce monde. Gesù ha detto Jésus a dit in Giovanni capitolo 10 versetto 10: dans Jean chapitre 10, verset 10, il ladro le voleur viene per vient rubare, que pour voler, per distruggere, pour détruire, per ammazzare. pour égorger. Ma il figlio di Mais le Dio Fils de Dieu è venuto est venu affinché le pecore afin que les brebis abbiano la vita aient la vie e la vita et la vie in abbondanza. en abondance. Oh, gloria a Dio. Gloire à Dieu. In Gesù En c'è Jésus, la vita in nous avons la abbondanza. vie en abondance. Cominci piccolo
Et tu commences peu, ma diventerai mais grande. tu deviens grand. È così del Et Signore. c'est comme ça dans le Seigneur. Cominci con poco, Tu commences avec peu, diventerai mais tu grande deviendras grand con la moltiplicazione. avec la multiplication. Gloria al Signore. Gloire au Seigneur. Ecco perché Voilà pourquoi Dio Dieu dice a te, te dit, abbi pazienza, aie patience. non ti lascerò, Je ne te laisserai non pas, ti abbandonerò, je ne t'abandonnerai sarò pas. sempre con Je te. serai toujours avec toi. Dio che è stato con Davide, Dieu qui était avec è David, stato con Salomone, il a été avec e Salomon, Salomone et Salomon ha visto la gloria di Dio. a vu la gloire de Dieu. Giobbe Job ha visto la gloria di Dio. a vu la gloire de Dieu. Anche tu Et toi, vedrai tu la verras sua gloria. sa gloire. La vita La e vie la ricchezza et la richesse sono in Cristo. sont en Christ. Tutto è in Cristo. Tout est en Christ. Quello che ha Cristo Celui qui a Christ, ha tutto. il a tout. Perché il Padre Parce que le Père, ha affidato ogni cosa il a donné toutes choses al Figlio. au Fils. Ecco perché lui dice, Voilà pourquoi le Bible noi dit, siamo nous sommes erede di Dio les cohéritiers de Christ. e siamo coerede con Cristo. Et nous sommes cohéritiers en Christ. La prima cosa, La première chose, siamo erede nous sommes di Dio héritiers de Dieu e coerede con Cristo. et cohéritiers avec Christ. Ma cosa noi ereditiamo? Mais qu'est-ce que nous héritons? La ricchezza, La richesse, l'abbondanza, l'abondance, la gloria, la gloire, la vita, la vie. perché tutto appartiene al nostro Parce que tout Dio. appartient à notre Dieu. Ricordati, Rappelle-toi in questo messaggio oggi, de ce message ce Dio soir. dice a te, Dieu te dit, con l'Eterno, avec l'Éternel, tu avrai toi tu auras la ricchezza, la richesse, la gloria la gloire e la vita. et la vie. Vai avanti, Va de l'avant. Dio è con te Dieu est avec toi. e tu vedrai Et tu verras la fedeltà di Dio. la fidélité de Dieu dans le nom de Jésus-Christ. Vogliamo ringraziare il Nous Signore voulons remercier le per la Seigneur sua parola stasera. pour sa parole ce soir. Oh, gloria a Dio. Oh, gloire à Dieu. C'è un marito per Il te, y a un mari pour c'è toi. una moglie per Il y te. a une femme pour toi. Tu Toi, prospererai tu prospéreras nel calcio che fai, dans le foot que tu fais. tu andrai Tu avanti iras de nei l'avant tuoi studi. dans tes études. C'è un uomo buono per Il y te. a un homme bon pour toi. Oh, fratello e sorella, Oh, mes frères et sœurs. tu Toi, vedrai tu verras il tuo miracolo, ton miracle, il soprannaturale. le surnaturel. Vogliamo ringraziare Nous Dio voulons remercier le per Dieu la sua parola. pour sa parole. Prega dove sei. Prie là où tu es. Preghiamo insieme. Prions ensemble. Padre, nel nome di Gesù, Père, au nom de Jésus, grazie per la tua parola. merci pour ta parole. Ci hai benedetto Tu oggi. nous as bénis ce soir. Abbiamo capito, Nous avons compris con te qu'avec toi, avremo la ricchezza, nous aurons la victoire, la gloria, la gloire, la ricchezza, la richesse, la gloria la joie e la vita. et la Ti vie. ringraziamo Nous Dio. te remercions, Père. Oh Dio Santo, Oh Dieu Saint, grazie per la tua parola. merci pour ta parole. Ci hai benedetto Tu nous as bénis nel nome di Gesù dans Cristo. le nom de Jésus-Christ. Questa parola Cette parole dimora demeure nei nostri cuori, dans nos cœurs. nel nome di Gesù Au nom Cristo. de Jésus-Christ. Abba Padre, Abba Père, noi stiamo pregando ora nous prions maintenant per il culto di domani. pour le culte de demain. Che tu benedica Que Dieu te il bénisse. culto di domani. Le culte de Nel nome demain. di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ. Preghiamo il Nous Signore. prions. Padre Santo, Père Saint, benedica bénis il culto di le domani. culte de demain. Dalla messa alla fine, Du début che jusqu'à la la tua fin. presenza sia con Que noi. ta présence soit avec nous. Tocca il cuore del tuo popolo. Touche les cœurs de ton peuple. Risveglia Réveille lo spirito l'esprit del tuo popolo de ton peuple affinché venga in chiesa afin qu'ils viennent à per l'église adorare te, pour per t'adorer, lodare te, pour te per louer, glorificare il tuo pour te nome. glorifier. Nel nome di Gesù Dans Cristo, le nom de Jésus-Christ, togli l'ostacolo. oh, enlève les obstacles. La mattina Le matin, che i tuoi angeli que tes anges risvegliano réveillent il tuo popolo ton peuple affinché prendono la strada afin qu'ils prennent la per andare route in chiesa pour aller à l'église, per adorare il pour Signore. adorer le Nel Seigneur. nome di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ, Ora dobbiamo pregare nous voulons prier che lo spirito que l'esprit di invidia d'envie sia lontano soit loin dai nostri cuori. de nos cœurs. L'invidia L'envie porta alla morte. porte à la mort. L'invidia L'envie porta gente a rubare. amène des gens à voler. L'invidia La convoitise porta gente apporte des gens, a mène des gens giocare ai poteri occulti. à toucher les pouvoirs occultes. L'invidia La convoitise porta le persone ramène des gens a seguire gli altri. à suivre les autres. L'invidia La convoitise porta alla distruzione. amène la destruction. Preghiamo il Signore, Prions le Seigneur, andiamo via renvoyons ogni spirito di tout invidia esprit de convoitise nel nome di Gesù Cristo dans le nom de dai Jésus-Christ, nostri cuori dans nos cœurs, che vanno via. qui Preghiamo il disparaissent. Signore Prions, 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 nel prions. nome di Gesù
Gesù Au Cristo, nom de Padre, Jésus-Christ, io proclamo Seigneur, je proclame che l'invidia que la convoitise sia lontano soit loin dal mio cuore, de mon cœur, dal cuore dans le cœur del tuo popolo, de ton peuple. nel nome di Gesù Au Cristo, nom de Jésus-Christ, nel nome di Gesù dans le Cristo. nom de Jésus-Christ, Noi dobbiamo pregare il Signore, nous allons prier le Seigneur. perché Dio dice Parce que Dieu dit, la tua speranza ton espérance non rimarrà delusa. ne sera point anéantie. Tu Amen. stai sperando Toi, tu espères di vivere la gloria di de vivre Dio, la gloire de Dieu, la prosperità, la la prospérité, vittoria, la victoire, che tu ce la possa fare que toi tu réussisses nella tua vita dans ta vie di matrimonio, de di mariage, studi, dans tes études, di lavoro, dans le travail, di affari, dans tes affaires, dei progetti, dans tes di projets, matrimonio. dans ton mariage. La tua speranza Ton non espérance rimarrà ne delusa. sera point Così anéantie. dice il Signore. Ainsi dit le Seigneur. Tu vedrai Et tu verras la mia gloria. ma gloire. Nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ. Preghiamo il Signore. Prions le Seigneur. Dice il Signore. Dis au Seigneur, Io spero in te. moi j'espère en toi. Tu sei mio Dio. Toi tu es mon La Dieu. mia speranza Mon che espérance non rimanga delusa. que ne reste pas anéantie. Questa è la tua parola. Ça c'est ta parole. Coloro che credono in Ceux te qui croient en toi, vedono la tua ils gloria. voient ta gloire. Nel nome di Gesù Dans le Cristo. nom de Jésus-Christ, Prega, prega, prie, prega. prie, prie, prie. Padre, nel nome di Gesù Père, Cristo. au nom de Jésus-Christ, Io credo. moi je crois La mia speranza que mon espérance non rimarrà ne delusa. sera point anéantie. Ma io vedrò Et je la verrai tua gloria ta gloire nel mio ministero, dans mon ministère, nella mia vita, dans ma vie, nella mia casa, dans ma maison, nel mio dans matrimonio, mon mariage, nei miei figli. dans mes enfants. Vedrò Je la verrai tua gloria. ta gloire. Perché hai preparato la tua Si tu as gloria préparé ta gloire per noi. pour nous. Gesù è venuto Jésus est venu per condurre pour noi nous conduire nella gloria. dans la gloire. Nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ, nous te remercions, Père. Nel nome di Gesù Au nom Cristo. de Jésus-Christ, Vogliamo dire al Signore nous voulons dire au Seigneur che protegga qui protège tutti quelli tous ceux che sono connessi con noi. qui sont connectés avec nous. Io alzo le mie mani Moi, j'élève mes come mains servo di Dio. comme serviteur de Che Dieu, l'Eterno Dio que l'éternel che Dieu servo io que je sers vi benedica bénisse nel nome di Gesù au Cristo. nom de Jésus-Christ, Fate del bene, qu'il me fasse du bien, che gira il suo volto verso di qu'il voi tourne sa face vers vous e che egli vi conceda la sua et grazia. qu'il vous donne sa grâce. Che Dio Que Dieu vi aiuti vous aide a prosperare, à prospérer, a ricevere à i recevoir vostri miracoli vos miracles nel nome di Gesù au Cristo. nom de Che la Jésus-Christ. porta dei Que cieli la porte des cieux siano aperti qui soit ouverte nel nome del Signore Gesù au nom Cristo. de E Jésus-Christ che ogni progetto et que tout projet del diavolo, de l'ennemi, dei demoni, des démons, dei tuoi nemici des ennemis fallisca échoue nel nome di Gesù au Cristo. nom de Jésus-Christ, Sia rovesciato, qu'il soit renversé, non avrà successo n'aura pas de succès nel nome di Gesù au Cristo. nom de Jésus-Christ. Che l'Eterno Que l'Éternel fortifica fortifie e aumenta la tua fede. et augmente ta foi. Nel nome di Gesù Dans Cristo, le nom de Jésus-Christ, la gioia que la joie in en abbondanza abondance riempi il tuo cuore. remplisse ton cœur. Nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ, Amen. Amen. Diamo la pausa a Gesù. Acclamons le Seigneur. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Siamo alla fine. Nous sommes à la fin. Sono Pastore Carlo Je suis le pasteur Charles del Ministero Cristiano du Evangelico ministère Christ évangélique Internazionale international. Cristo Luce del Mondo. Christ, lumière du monde. Siamo in via Francesco Nous Rismondo, sommes sur via Francisco Rismondo, numero 51 sur le numéro 52, a Torino. 51-52 à Torino. Domani alle 11 Demain à 11h, abbiamo un culto di nous vittoria avons un culte de victoire e di potenza. et de puissance. Vieni Viens e Dio ti benedirà. et Dieu te bénira. Nel nome di Gesù Dans Cristo. le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen.